Hih sungah kong din theih nadingin ah hun hoih hun pha hong pia i siapa le pawlpi mimal khat ciat le i biak Pasian tungah lungdamna hong ko nuam masa ing. Hun zang ding kilamen mahmah napi ing in ah, tuma kum, tuma kum hi kei in ah, thanga lai, tha le lai pek in ah hun kong nget leh ngah zo lo ka hi ve. Ahi zongin ah tuni in ah siapa in ah short speech hong pia ahih manin ah, a sau le zong sau nong cihsak un ah, a tom le zong tom hong cihsak un ah, kiphunsan tengtong cih khawng, mata, siate khawng i ngen siatsiat le hoih lo ei maw? Tua thei ni in ah, kei a sau zenzen le zong, ai a sia Halleluiah sum in amau tomsak dih hi lel ai ve. Tua hi lel maw? Tua hi in ah, khatvei khamul saupa, khamul saupa khat in ah, nektai tan khawng pha ding ai ve a khamul. A tupa pa in ah, "Pu aw, na khamul pen zanin na lup ciangin ah, zan puan hi a tungah koih na hiam, zan puan hi a nuai-ah koih na hiam?" ci sese ve. Dong sese, khamul. Tua in ah, a pu in ah, "Hong ngaihsunsun ning ei, koi-ah koih kei hiam, a nuai-ah koih kei hiam, a tungah koih kei hiam, hong ngaihsunsun ning ei," ci in ah thakhat bang sawt hi. Kei a bang pen tu in ah hun zat hi a, teci pan pen thakhat bang sawt lo ding maw? Tua in ah, minute 50 ka hih ciangin ah, kei pen Dimzang ah suak ing a, Phunum Dimzang ah suak a, Thangnuai panin ah a khangkhia ka hi. Maw, Dimzang ah suak in ah, Thangnuai pan a khangkhia in ah, nu khawm in ah, ka suak lai khawng amau hong tai valval hi tuak in ah. In ah, Thangnuai panin khangkhia ing a, ka pianthak ma teng ngen nawn kei ni in ah, hun tampi sawt vak in mata. In ah, 89 in ah piangthak ing a, 94 in ah Lai Siangtho sang ka va tung a, 98 ciangin ah Lasu ah Sian ngam ah mission na sem in ah, ngam mial phul in ah ka pai a. Kum 2000 ciangin ah Soul Winning Mission ci in ah, mission kipan in ah buk khelno, hihte no ding khawng khat buk khelno mi a kawm in ah, Sian ci a kawm in ah, tua kum 2000 ciangin ah pawlpi Soul Winning Mission ci in ah, mission ka kipat ciangin ah, tha li sungah Pasian in ah mihing li hong pia hi. Siante, Huahte, Maita Lumiu, Miangsih. Zang ei hiam? Thei khang in maw? Miangsihte, Maitate, Huah, Siante Pasian hong pia in ah. Hih teng, hih mihing teng pen, no pen, ko pen, Soul Winning Mission ka hih uh ciangin ah kikhop nading zong nei lo ka hih uh ciangin ah, no, Huah na hih uh leh Huah biakinn ah kikhawm un ah, Sian na hih leh Sian biakinn ah kikhawm un ah, ahih kei leh dong pathama nichi mata, Lumiu pau sung kikhopna om in ah tua pai un ka cih leh, a nipi ni ciang amau koimah pai lo in ah kei ngei hong pai ngei ngai ngo e. Kei ngei hong pai tak ciangin ah, ko koimah kikhawm thei ko ne, sia aw, nangmah tawh kikhawm ni hong ci in ah, hih hong Pasian deihna mah hi vak ei ci in ah, kei hong mi hong piak tembung no ciu ciau, tembung no ciu, maw, tua leh mi phiu tawh lai at in ah, la at in ah, Jesu Khrih piang le chim ma si. Tua at in ah, tua pen lai hilh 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 in ah, mi hong piak, mi hong piak khitha. Ko Khuadote in bel ko khitha thek ning ci in mata. D pan a man in ah, A pan a man lo e. Tua pen khitha thek ning ci ko e. Khitha thek ning tua la ka hilh hilh, ka hilh hilh leh, ka inntekte in ah hong hawlkhek mawk e. Ka innsamna pan in ka lawm teng tawh a ke a kipan vekpi hong hawlkhek. Ko Pasian lai hong za nuam kong in ah, Pasian thu hong thei nuam kong in ah ci. Tua leh ka lawm teng khempeuh, Kawlte pau leh a tali a ciahsak in ah, keimah zong tawng panin a zing ciang a, ka inn, ka biakinn ka kikhopna dung khat kawm leuleu ding a, Siante inn khat ka pai leuleu leh, pite, ka pite, Ka gupna thu ngen nu Sianpi Teng nu in ah, ko inn ah omkhawm thei kei ni in ah, ko inn ah a pang ah nangmah le nangmah inn lam in hong ci in ah, tua kei zong hih pen Pasian deihna hi vak i ci in ah, Lasu panin a tai 20 a pha ding in ah, sing, ka khuam ding, ka zawl liang ding, ka inn sun ding, singmam va sat kai ve. Singmam ka sat zawh ciang ciah phei kik in ah, a zing ciangin ah inn biakinn ka lam leh a tungah bi, hih lamah bi, hih lamah sikkang, mi ekbuk tungah, mi i a vokbuk tungah sikkang khawng teng zong ngen in ah, mi tungah nget thei nget mawh ngen in ah, a tung teng ka khuh ahi ve. A kimpam teng pen zuakpi tawh um in ah, tua ka kikhop uh leh mihing 7 pan a mihing 18, 15, 18 kim bang pha leuleu hi uh. Amen. Tua tha 8 sung ka om, tha 8 sung Pasian min phat in ah, Pasian tungah lungdam ko in ah, tua sung khempeuh zong a hong kikhel, hong kikhel mi zong om in ah, tui zong phumphum in ah, tha 8 ka phak leuleu ciang a ka inntekte in hong hawlkhek leuleu hi. Hawlkhek khan kai ve. Tu in bel hih sung pan in hong hawlkhek om liang kei vak uh cin maw. A sau vei le hong hawlkhek dih bel om liang kei vak uh cin, nong kaikhek phial dong, nong kai zo lo ding maw. In ah, tua pan a taikhek leng a zing ciang ka van teng khempeuh kituah leuleu in ah, ka thiante inn, ka thiante huang khat sap leuleu in ah, pi 40, pi 20 lam leuleu. Tua ka lam leuleu leh a kim a pam teng pen zuakpi tawh in, a tungah ngotang tawh, ngotang tei bangah ka lam hi in ah, pi 40, pi 20. Tua bel mihing 20 val bang pha ta hi in ah. Ni khat ni tak ciang a Kawlte pite khat hong pan, "Eh, inntekte, inntekte," ci in ah, a bang kisam na hi, ka pusuah leh, "No aktui na nei na uh a," ci. "Hih ka biakinn uh pen akbuk hi lo hi, ka biakinn uh hi," kici ta. Min akbuk saksak ta. Nu Khawm bangin ah tu dong thu kong ngetsak lai hi ci ve in ah, ka mission nasepna in ah Pasian hehpihna tawh a tun tua kum 5 bang om in ah, tua zawh ciangin ah Kawlte pau le Mapio pa laupi meh, Lasu ah huate nupi khat in ah sayan teng 5 hong pia hi. Tua hun lai in ah teng 5 cih pen a kithei, a hi thei mahmah lo. A hi thei vet lo ding. A hang Pasian hi theisak ahi. Mihingte lam pa hi thei lo ding pa Pasian hi theisak hi. Hi theisak in ah tua teng 5 tawh biakinn mun pi 60, pi 30 sayan pia in ah, tu dong pi 60, pi 30 a tu dong biakinn lam in ah, inn 18 na pha in ah, tun tua sungah Lasu ah, Lasu ci ah, ei mi om lo maw? Hua, Sian, Sente, tua ciang Golkha, tua ciang Palawng om lai. 18 hi in ah, khat veivei mihing 30, khat veivei 50, 10 le kim ta na pha in ah, Kawlngam lam hong ciah in ah Lasu lam nong pai uh leh nong bang, an zong ne thei, tui zong dawn thei, mata. In ah, tua ngen ning in ah, tua zawh ciangin ah, tuma kum 7 hun lai in ah Lasu pan in ah tai 30 le tai 5 a phana ah cycle tawh pai leng bel, nai 1 le nai lang kipai in ah, tua i Matupite, Kanpetlet ngalkap sung pan ah amau a ciah zo lo tua teng in ah, inn 500 Sian khua maw, inn 500 phana ding ah, tuate a chi khan in ah, tua gupna thu kipan in ah tun inn kua pha leuleu hi. Amen. Tua sung zong ah Pasian in ah tun pawlpi khat, Emmanuel pawlpi ci in ah pawlpi khat hong pia in ah, Pasian thupha hong pia hen ah, hih panin ciahto leuleu hong. Lasu khuakim ah inn 400, inn 300, inn 200 cih bang khuanono om ahi ve. Ei khualam khawng ko Thangnuai khawng bang, Phunum, Zungkua khawng bang pen inn kitawm mahmah hi, inn 100 kimkim bang kipha in ah, a yang pawlpi li li nga nga bang kipha hi ve. A yang mah Sian ngam ah inn 400, inn 500, inn 300 bang pha napi in ah pawlpi khat zong om nai lo. Tua a kipai hi mawk ahi tuate lakah. Tuate khua lakah a kipai hi in ah, Sian inn khat ah i pai nak leh amau thau khat ta nei pah. Palawngte zong in ah thau khat ta nei pah. A lauheng nap mahmah na a kipai ahi. Tua hi in ah, tu-in ah tua tai 35na pha-in ah Kungta khua inn kua bang pha in ah mihing 30 kim bang pha in ah tua ding zong thungetna nong neihsak dum aw. In ah minute 6, minute 4 khawng nei kuau lai ka hih ciang maw taw. Sau vei lo ding. In ah tun ngen kei leng bel kong ngen hun i om nawn lo ding ahih ciang a. In ah deng a ka cih bangmah kei a sau le bel a nung lamah te tom dih leng. Mata, tua kei tawh kisai nawn lo. Ma, Kumpite nihna lian 13 a neu 18na ah, မြားတို့ကို ဇုံးလို့ တဖန် ဆူသည်အတိုင်း ရှင်ဘုရင်သည် ယူ၏။ မီးပေါတို့ ရိုက်လော့ဟု ဆို၍ သုံးကြိမ် ရိုက်လေ၏။ Na thaltangte la in a cih ciangin kumpipa in la hi ci. Na thaltangte lawn in a cih ciangin kumpipa in lawn hi ci. Hih na thaltang pen lei-ah sat in ci leuleu in kumpipa in thumvei sat hi ci. Israel-te hun lai-in ah thaltang i cih pen ngalsim nadingah a hoih penpen thaltang hi. Teipi sangin, temta sangin a hoih zaw thaltang hi. Tua thaltang pen thumvei sat hi ci. Elise a sih ma deuh in ci. Elise a sih ma deuh in ah kumpi Jehosha in ah Elise tungah thupha khat ahih kei leh khat ngen le, kei thupha hong pia ding, kei le ka innkuanpihte le ka beh ka phung le ka u ka nau, ka nautangte thupha ngah ding hi ci-in upna tawh a va pai leh, upna tawh a va pai leh Elise in ah thupha na pia hi. Tua leh hih na thaltang pen lei-ah sat in a cih leh thumvei sat hi. Tuni-in ah a ngalsim nadingin ah thaltang pen Elise in ah thumvei sat in a cih ciangin ah, aw sat in a cih ciangin thumvei sat in, tua pen Elise heh lua hi. Tu-in ah i ngalsim nadingin ah, i ngalpa, dawimangpa i zawh nadingin ah, i thaltangte pen thumvei bek mah sat leng thumvei bek mah ngal kizo ding a, thumvei bek mah kiniamkhiat leng thumvei bek mah ngal kizo ding a, Pasian deih pen a tawntung, a tawntung hi-in ah, i ngal zawh nading, i ngalpa dawimangpa i zawh nadingin ah thumvei bek mah sawma khat khawng pia kuau leng thumvei bek mah thupha kisang ding. Thumvei bek mah biakinn pai leng thumvei bek mah thupha kisang ding a, thumvei bek mah thu ngen leng, thumvei bek mah Pasian min phat leng thumvei bek mah thupha kisang ding a, Pasian mipa i a deih, Elise i a deih pen a tawntung a hih thaltang pen a tawntung a lei-ah sat ding ci mawk hi. Tua manin ah ei Khristian hih sungah hong pai innkuanpih teng ci mai lele, Pasian adingin i ngalpa dawimangpa i zawh nadingin ah a tawntung, a tawntung, a tawntung a kiniamkhiat a, sinduai a, lungduai a, Pasian min phat a, thungen a, Lai Siangtho sim a, a nungta mimal khat ciat i hih nadingin hih teng ken teci panna le hanthotna tomciau hong nei ning. I mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen.